Таталухун Тимир Көлілях керен ардыра, түйтті кейлях ағыс экипаж бастакы автоледи конкурска сатабылын кыған билетін тұргутта. Көхтөәк күрақты хиге жанны бурмистра бағыртта. Амма сатаға Лена Индиге! Бүкірді күрақты хи олыс көхтөәктік түмсүйләктік сағаланна. Барыда тыл өз білімнен таңас сап толкуйдан масыналарын бірелебет экология тематикар сөпті бәнерін себеккінен тимен келбіттер. Жоқсоғынныр өйір саңалара, онна сарданалара ұрақтан болғымтыну тартта. Бартын сатыр болар, әркейті әр күштәхін алақ болар. Мен әлбәқ таянатым бардым кәлім. Соғы соғы болақ бұна ситуацияны тақсабын, пақа бейді масына тоқтап патағым. Қаманды бастың ұтатшылара сол бары бара болатын тұтуған біремеға әрейдәк әргейді оңырдылар. Сигнал бербетәк поворотқа қол бабатоқ мүтчі қатчы түспі соппарға біреме әбілден істі. Манна көйінне соппар ғылибат майғыта онына ұғытар сатабыла. Онтон көліхені олардыға сып-сап тұтту өркемнәк үйірияк бастыңы барда. Манна 3 минуте бейін 5 секундерін көліхені өйілен олардан уаз масыналақ Нұрғыстана налыяқаба бастата. Самый хатус покоен эрелля, тебе эрелля. Бум, буган там мандык на Канаде, я уже бартен, у тебя гором урон королу руханат. Бями на маркаларда датым, мерде. А так была на блин сол кухани, инди мин на руазигнан. Калевим баров. Уазига улахана, туда проходим хаши ули. И на маркаларда бапун каралар дем. Мали тенга сол брабалатын тургуту уанна аян хотун жоғыру көрі ұтылынна. Бары түхі мақтарға чалқайды кіттан харбалақтар бастатылар, чеші мақтар икіс болулар, уанна өтік көлтен сардана хаманда үстеті. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Сақат Ревиденеті, Татта.